Por a mira mas ku 500 fanátiko na un partido di futbòl i nan no a keda defroudá. Nan a mira un bon final di Kopa Betico entre RCA i Estrella. Estrella ku su ekipo kompleto i RCA tambe a konta ku tur su hungadornan riba pitaso di rèfri Deleka. Bala kumsa lora, unda ku por bisa promer tempu atake di ambos banda ku un wega di bon nivel kaminda públiko grandi ku a presensiá e partido tabata aplaudí ambos ekipo. Promer tempu bai den sero sero. Di dos tempu RCA sali hungando ku mas velosidat i konstantemente ta pone atake tras di otro, pero kiper Herman tabata lusi pa ekipo di Estrella. Tabata na di 70 minuut ku Ebencito Peñate for di un tiro liber ta kabesá for di alkanse di kiper Herman pa RCA bai riba un pa nada i tur kos tabata indiká ku RCA lo bai ku e viktoria. Estrella a sali buska e gol di empate i RCA tabata aprovechá bon di espasio ku tabata keda den medio kampo. Den ménos ku 30 sekonda RCA ta dal dos bala na tubo. I un rato despues Maurice Escalona ta haña un pase pa sera wowo i tocha e bala den gol pero ta tira na banda. Ora tur kos tabata indiká ku RCA ta bai ku e viktoria. Den pito, Frederick Barome ta los un tiro ku a pega den 90 pa empatá e partido 1-1. Komo ta final, bai tempu èkstra 15 minüt pa banda i gol no a kai. A bai over na tiramentu di pinalte. Despues di tira 20 pinalte, Estrella ta bira ganador di Kopa Betico Croes. Ban mira e pinaltenan. Nos mira un fanátiko basta grandi despues di basta dia atrobe. Mi ta kere a haya un futbòl ariba nivel, tenshon, tur kos den djele ku a bai 90 minüt, despues 15 minüt tiramento di pinalti i na final Estrella sali kampion. Mi ta bisa pabien na Estrella en todo kaso, pero e futbòl a gana awenochi. Mi ta kere ku mira lokual ku a pasa awenochi ta e indikashon unda ku e bestuur nobo ta hibando futbòl di Aruba. E parti ku bosnan ta invitá e fanátiko, e parti ku boso tin e premio di half time tambe ta yuda. Sí, p'esei ta bisa, esei ta kambionan ku ta bini ku ta hasi futbòl atraktivo. Tin algu pa e fanátiko tambe tin algu direkto ku e wega. Ke men den half time bo ta bini bo ke bo por gana te hasta 1600 florin just di skòp e bala den gol sin ke tika un biaha. Mi ta kere ku e ta algu ku ta atraé fanatikada. Campeonato mes tin fecha pa continua? Bueno, awor aki ta programá pa ta kumsa dia 8 di februari. E schedule ta kla kaba, dus e ta sali start dia 8. Tin un All-Star Game tambe, mi a komprendé? Sí, AVB ta hasi 82 aña di eksistensia, esei ta dia 29 awor ku ta djalanson. Ta bai tin un All-Star Game entre tur e hungadónan ku no tin pasport hulandes i tur e hungadónan ku sí tin pasport hulandes. Aki den e stadion? Aki den e stadion mes pa 8 or di anochi. Bon, nos tin un pabien na ekipo di Estrella ku un bon futbòl i tambe na RCA komo supkampeon ku tambe un tremendo partido, pero spesialmente na e referee De Leca ku su promé aña dirigiendo, el a pasa den un prueba di fuego dirigiendo un final i el a demostrá ku e por. El a dirigí un tremendo, tremendo partido. Un pabien tambe na e referee. Ora nan fluit malu, nos ta bisa ku tambe, ora nan fluit bon, nos ta bisa ku nan a fluit bon. Pabien na e árbitro De Leca. Leca sa pèrdè, e no sa, pero Bulls ta den tapara. Paga tino, Ronnie. Paga tino. Awor dal un peña paso Heat a gana. Dal un peña straño, Heat a gana. Ah, pero hopi bon ku pabien ku Estrella i ya, penalti no, Shona?